Sengtok Khaneman Khoro Nini Auto Bus Habone Auto Sia Hakononi Hini Khanao Auto Khamung Hini Khanao Tangkha Kham ka bahai Tuni kat dalang sini hon nak kata. bahai ka ba hor nangka Amo semi ango orok mereka. Engkai Om ni nang jaka seni lewa dalang na. Oro phainuk phaika je auto bothalai mani lukorok se teiri botharo oro tangi boro phaika na nangkha bo tangi lukorok teiri na nangkha Hor nang thai ko hor bisi kai thang tui